ilmln ɣ uḍwar n tilqqayd ɣ inccadn. Actuk n Ayt Baha tsfugla s unnurz-nns s ucnyal azgzaw. Amussu ḥaḍrn gis islmadn d tslmadin d imḥḍarn d ayt darsn, ɣiklli gis ḥaḍrn imsggarn n tmawast n ussgmi anamur iwalan i tasga-ad. Azul imzdaɣn n Ctukn, ana frḥana bzzaf annani kntwjjah lssakina dyal Ctuka Ayt Baha, وفرحانة بهاد الزيارة الأولى لهاد الإقليم، وخصوصا هاد المؤسسة اللي قدرات تنتزع اللواء الأخضر كأول مؤسسة بالإقليم كتحوز على هاد اللواء الأخضر. شفنا في المعرض اللي قدموا لنا التلاميذ أن تبارك الله كاين واحد العمل اللي هو جبار واللي كيقوموا به الأساتذة بمعية التلاميذ ديالهم. هاد التلاميذ اللي منخرطين في المشروع هما تلاميذ ديال التعليم الأولي وأيضا تلاميذ ديال جميع المستويات الأخرى. إلا بقينا كنشتغلوا على التوعية ديال التلاميذ في سن مبكرة، كنكونوا ضمننا أن الحفاظ على البيئة غادي يكون شيء، يعني، داخل في السلوك اليومي ديالنا، وغيكون واحد الثقافة اللي كنعبروا عبر التلاميذ إلى الأسر باش نوعيو بها. كنظن أن المرور عبر المؤسسات التعليمية في أي مشروع كيفما كان، إلا وهو، يعني، غيكون ناجح، لأن التلاميذ هما أحسن سفراء لأي مشروع كيف ما بغى يكون باش يوصلنا للآباء. Tafugla-ad tucka-d ɣ ubrid n ustrqb n tinmal takulujit nɣd lmadrasa likulujiya, ɣ nit tga tinml nnun n tilqqayd ɣ inccadn, illi nit igan tamzwarut, tga tis snat ɣ Wactukn Ayt Baha, lli yumẓn acnyal azgzaw lli takka tsntut Muḥmmad Lxamis n uḥṭṭu n twnnaḍt. نحن هنا بصدد الاحتفال بمناسبة نيل اللواء الأخضر، وحنا جد سعداء بهذا الفوز هذا، الذي لم يأتي، يعني، هباء، وإنما جاء نتيجة عمل مجموعة من الأساتذة، سواء الإطار التربوي، يعني الأطر التربوية، وأيضا الأطر الإدارية. ونشكر أيضا من هذا المنبر مؤسسة PMCE التي كان لها الفضل الكبير في هذا التأطير. أيضا نشكر المديرية الإقليمية على أيضا مجهوداتها في هذا التأطير. Nswuri f kigan n tɣawsiwin afad ad nil tawennaḍt ɣ wammas n tinml. Mayad ifka yat tyafut iggutn dar inlmadn, ẓḍarn ad sslkmn tabrat-ad awd i tawjiwin-nsn, ammas n ugens n tgmmi, ta ntnin ad skrn mayan. Ukan mayad istawhm kigan, acku awttas-nɣ iga-t anlmad. Ad iḥḍu tawennaḍt-ns, iḥḍu mayan. Ukan ass-ad iga yat tfugla bahra mqqurn, lliɣ nẓḍar ad nall acnyal azgzaw, neg tinml tamzwarut ɣ wammas n tmnaḍt n Ctuka lli yiwin acnyal-ad. Imḥḍarn d tmḥḍarin ḥyyln mnnawt tlwaḥ n izlan. Amussu ttufkant gis tsmɣurin i mnnaw inbdadn n twja n ussgmi anamur, lli nit iwsnin afad ad tg tinml nnun tamzwarut lli yiwin acnyal azgzaw ɣ Wactukn n Ayt Baha.